drink. Nice to meet you. 안녕하세요. 반갑습니다. Nice to meet you. 네. 안녕하세요. 반갑습니다. 네. 한국말 너무 잘하시는데요. 너무 잘하신다. 안녕하세요. 반갑습니다. Hello, nice to meet you. 코리아. 몽골리아. 네, 반갑습니다. 저도 왔습니다. 제가 김치만 먹고 선생님 직접 뵈는 처음이죠. 네. 반갑습니다. 한국말 너무 잘하시는데요. 안녕하세요. 네, 반갑습니다. 네. 안녕하세요. 한국 사람들 여기 네. 이런 일이 반갑습니다. 네. 안녕하세요. 네, 반갑습니다. 네. 안녕하세요. 네, 반갑습니다. 한국분이시죠? 네. 저는 어디야? 여기? 아유, 반갑습니다. 11월이 되면 우리 한국에서는 이제 부엌에서 이렇게 분주해지는 것 같아요. 김장 준비를 하느라고 이제 겨울날 먹거리를 준비하느라고 우리 어머님들이 젓갈도 사러 어디도 가시고 또 청소도 하시고 그런데 이렇게 여러분을 모시고 이렇게 한국의 김장 문화를 경험할 수 있게 돼서 오늘 너무 설레고 기대가 됩니다. Hello, welcome, and thank you to everyone for joining us today. Here in Korea, in November, many households become very busy due to the kimjang season or the season of making kimchi. During this season, many households prepare things to eat during the winter, and especially kimchi, and they also go to buy many ingredients for kimchi and go cleaning the house and everything else. So I'm very happy and I look forward to this Kimjang event, a cherished Korean tradition of preparing for the winter. 김장은 유네스코 인류 문화의 유산에 등록된 는데요. 김치가 아니라 김장이라는 걸로 등록이 됐더라고요. 그러니까 김치는 단순히 먹는 이 김치인데 김장이라는 문화는 저희가 이제 가족들이 모두 또 힘을 합치고 동네에서도 더 잔치처럼 만들어지는 그런 문화인데 오늘 여러분과 함께 하니까 그런 느낌이 확 드는 것 같아요. 집집마다 다 다른 재료와 다른 솜씨를 가지고 만드는 우리 김장을 우리 여러분께서 오늘 다 같이 한번 경험해 보시면 좋겠습니다. 오늘 행복한 시간 되세요. So recognizing the cultural significance of kimjang or the act of making kimchi, kimjang was inscribed on the UNESCO Intangible Cultural Heritage List in 2013. Note that it is not kimchi, but kimjang that was listed on the Cultural Heritage List. And this is because this culture of making kimchi together means that many households came together and helped one another in the process of making kimchi. And I hope that, I believe that today by having this event with 네, 여사님 따뜻한 환영의 말씀 감사드립니다. Thank you very much for your gracious words. 네, 제가 그 사전에 이제 머리 두건 하시고 마스크 쓰신 것 보고 벌써 명인의 향기가 나는 것 같다라고 말씀을 드렸는데 우리 여사님께서도 이제 마저 준비해 주시고 본격적으로 김장 By our food master, Lee Ha-yeon. 네, 안녕하세요. 반갑습니다. Good afternoon, everyone. 네, 저는 대한민국 식품명인 58호 김치명인 이하연입니다. I'm Ha-yeon Lee, Korea's 58th Food Grandmaster and a recognized kimchi master. 평소에 너무너무 존경하고 좋아하는 우리 여사님 모시고 또 여러 기민 여러분 모시고 이렇게 김치를 같이 담글 수 있는 날이 오리라고는 꿈에도 생각 안 했는데 오늘 너무 더없는 영광이고 너무 행복합니다. It is a true honor for me to have, especially in the presence of the First Lady, whom I greatly admire, and all of our distinguished. 김치 맛이 전국에 어머니 숫자만큼 있다고 합니다. There are as many kinds of kimchi. 네, 그 김치는
채소를 소금에 절인 다음에 양념에 버무려서 발효 숙성한 걸 김치라고 합니다. Kimchi is made by salting vegetables, seasoning it with a mixture of spices, and allowing it to ferment and mature. 한국인들은 모든 채소를 김치화시키는 그런 민족인데 오늘은 특별히 김장철에 많이 담그는 배추김치를 담가보겠습니다. Koreans have a tradition of making kimchi with a variety of vegetables, but today we will make napa cabbage kimchi, which is the most popular type of kimchi in Korea. 오늘 담그는 김치는 그 서울과 경기 지역에 그런 한국 사람들이 제일 많이 먹는 그런 레시피로 준비했습니다. So I prepared the kimchi recipe, which is very popular especially in central region, Seoul and Gyeonggi. Cabbage has already been salted at 10% of sodium ratio. 딱 한 포기, 3kg 배추를 절이면 한 2.4kg 정도 무게가 나옵니다. So cabbage, you can have the 2.4 kilograms of salted cabbage. 자, 부재료가 이제 배추김치라고 해서 배추만 들어가는 게 아니고 부재료가 있습니다. And there are additional. 그리고 손 다치실까봐 제가 다 미리 손으로 썰어놨습니다. So the ingredients in front of you are already spring onion. 옆에가 미나리입니다. This one is water parsley, pared shredded radish. 그리고 이제 배채입니다. 배채. This one is shredded pear. 먼저 제가 무채를 먼저 썰어 보겠습니다. So first, I'd like to demonstrate how to cook 그 정도로 하고 shredded radish at about 0.4 centimeters thick. 자, 길이는 6cm 정도로 했습니다. And about 6 centimeters long. 지금은 막 채칼로도 하고 그리고 제가 잘 안 떠는데 오늘 떨리네요. I'm very nervous today. 자, 예. 그러니까 수분이 좀 덜 나오고요. 다 끝날 때까지 또리또리 살아있어요. 예, 물르지 않고요. 예, 기계로 하면 흐물흐물해지고 그래요. 하는데 제 친구들이 그러더라고요. 너 며느리 마시면은 그렇게 시키지 말라고. So I tend to shred the radish with a knife manually, 자, but 그다음에 it is she comes into the family because it tends to be more difficult. 자, 이제 모든 양 여기 그릇에다가 이렇게 담아주세요. So please place all the additional ingredients on the pot. 예, yes. 제하고다가 개주세요. 고춧가루에 수분을 주시는 거예요. And also add the Pollock's soup. 마늘 향기가 많이 싫으시는 분은 좀 덜고 하셔도 됩니다. And also add minced garlic, but if you don't like it, you can adjust the amount as well. 그 다음에 다진 생강도 넣습니다. And also minced ginger. 액젓. 그리고 다 같이 이렇게 섞어줍니다. You have to put all the ingredients first, seasoning. 네, 이제 다 섞고 난 다음에 After 마지막에 the mixing all of them, you will add this glutinous rice paste. And if you add the glutinous rice paste, you can still see that all the ingredients get more glowy. 혹시라도 이제 절인 배추 주세요. 절인 배추 내 거. 이거 빼가지고 먹어주세요. 매운 거 잘 드시나 봐요. 네. 전달에 들어가서 이거 간이가서 괜찮습니다. Which is already seasoned. 잘 섞어주세요. 가루 많이 좀 빼셨어요. 네.
그렇게 하셔도 돼요. And anchovy extract. 조금 더 넣고, 좀 넣고서. 김치에 나요. 이렇게 아르헨티나 공부하셨어요? 그거는 아니에요. That's not necessarily true. 자, 양념이 다 되셨으면 냄새가 납니다. 자, 절인 배추 이 절반을 나누세요. 이렇게 2분의 1로. So if you see the cabbage, the stem part is not salty, but the leaf part is quite salty. So you have to put the seasoning. 이렇게 소를 줄기 부분에 넣고 제껴줍니다. 이렇게 하고 하나하나 켜켜이 넣어줍니다. You should cover the ingredients on the seasoning paste, each layer of the cabbage, especially on the stem part. 야, 칼 여기. 네. Just put it through the middle with a knife. Okay, this is the half. If you need the knife, please. 예, 예. You lift it up and kind of massage it into the leaves. Ah, okay. Make sure to fill it into the middle as well because it kind of not. You do very well. I thought. Yes, we are. 영어로 하시면 됩니다. 김치 담그는 모습을 사진으로 중간에 남겨보면 어떨까 싶은데요. How about taking a photo of making kimchi together? 살짝 드셔주시면 될 것 같아요. 김치 들을 수가 없는데. 네. 살짝만 네. 네, 됐습니다. 감사합니다. 배추 밑동만. 네, 버무리기가 다 완성되신 분들은 손 들어주시면 그래서 올해는 안 하고 넘어가나 했더니. 커닝하시네요. 선생님 계시면 제가 한번 해볼게요. 요 끝에 펴서 이렇게 딴 다음에 You wrap it like that. 여기도 이렇게 싸서 포장하듯이 이렇게 돌려줘야 돼. First time for you is good. 감사합니다. 칠은 이렇게 뒤집어 이렇게 엎어 놓으면 별로 안 좋지 않나요? 네, 이렇게 놔요. 그렇죠. 이렇게. 예, 이렇게. 절일 때 이렇게 놓고요. 예. 물 뺄 때 이렇게 놓고요. 물 뺄 때는. 다시 양념하면 예, 예, 예.
맛있는 게 다 빠질 것 같아요. 근데 외국인들 분당 시험할 때 가면 전부 이게 엎어놔요. 그게 지금 다 엎어놔서 그러니까 다 엎어놓으셔서 선생님 말씀해 주셔야 될 것 같은데요. 네, 전부 다. 근데 그 초록색 이파리는 이렇게 싸서 놓으시면 더 맛있을 것 같아요. Good. Thank you. 네, 완성하신 분은 손 들어주시면 저희가 포장 도와드리겠고요. 이것도 Avec les maladies. Hi, ready? Sì. Esatto. Tournez 좀 낫죠? No. Like this. 딱 구분되죠? 여기다가 이거를 이렇게 빼서 준비를 해 놓으시고 그러면 좀 낫죠? 정비하시고 아까 있던 자리로 와주시면 시식 시간 진행 김치를 맛볼 수 있어서가 아닐까 싶습니다. 가까이 오시면 좋겠는데요. 가까이 오셨으면 좋겠는데. 고생하셨어요, 긴장하시느라고. In Korea, many people look forward to Kimjang Day because though making kimchi is a bit hard and demanding, they can enjoy freshly made kimchi right away. 네, 보통 한국 사람들은 김장하는 날, Or oysters after the hard work. 네, 오늘 이 자리에도 두부를 준비했습니다. For today's tasting session, we have prepared rice. 여기 갓김치가 보이는데요. 이 갓김치도 우리 김장할 때 하는 집이 꽤 많죠, 언니? 예. So here I see that we have gat kimchi or mustard leaf kimchi, and I would like to ask if there are many households. 파김치는 또 요즘 젊은 사람들이 짜파게티에다가 이렇게 파김치 먹는 문화가 또 새로 생겨가지고 외국에서도 그 챌린지를 많이 하더라고요. The second kimchi is called pagimchi, green onion kimchi. It pairs very well with Korean instant noodles, stir-fried noodles. So here nowadays many young adults eat this pagimchi with the instant noodles. 또 이 백김치는 저희 남편 대통령님이 제일 좋아하는 최애 김치랍니다. 고춧가루도 안 들어가고 시원한 맛이 있어서 백김치가 근데 의외로 담그기가 쉬울 것 같은데 백김치 만들기가 되게 쉽지 않더라고요. 네, 어려운 김치예요, 담그기가. 재료도 더 까다로워. 네, 재료도 진짜 좋아야 되고. 네. It's quite difficult to prepare the Kimchi, it is made without red pepper flakes, so it has a mild taste to it. It is a favorite of the president. 아이들이나 외국인들도 그래서 백김치는 만들기는 어려워도 쉽게 이렇게 취식할 수 있는 장점이 있는 것 같아요. Although it is difficult to make, it is easy to taste, even for people that don't eat spicy food very well. 지금 선생님 그 앞에서 시원한 예. These are the freshly made kimchi. 근데 우리는 언제 먹나요, 선생님? So when do we start? 우리 소박이 동치미까지 설명하고 예. So 외국에서 오는 분들 많이 있기 때문에
예. 저희 친정 엄마가 동치미를 되게 잘 담그셔서 동치미 맛을 잊을 수가 없는데 제가 동치미를 담그면 그 맛이 안 나더라고요. 물이죠. 저희 어머님은 그때 약수를 떠다 하셨던 것 같아요. 그래서 수돗물은 잘 안 먹어요. 그 물이 좀 생수로. So the last kimchi that we see on the table is radish water kimchi. My mother used to make radish water kimchi, but when I tried to make it myself, 제가 좀 이게 금방 선생님께서 담그신 거라니까. 네. 굉장히 생생도 좀 넣고 하는데 I often use fresh shrimp when making kimchi, but for some who have allergy reaction, today I exclude that. 밥을 좀 줄까요? 샤프란은 아니고 이걸 뭐야? 시리고추? 시리고추. 제가 이 김치가 이렇게 이파리 부분하고 줄거리 부분이 있는데 그럼 크런치한 것도 드려야 되겠네. 사실은 선생님 겉절이를 우리는 또 해먹잖아요. 예, 김장하는 날. 이게 겉절이입니다. 금방 만드는 거 아니군요. so on the day of making kimchi, we make 겉절이, which is a type of fresh kimchi. And what we are eating today is a type of 겉절이. 저는 이파리 부분을 좋아해서. 더 드시고요. 두부도 있습니다. I'm sorry. I'm sorry. 삼겹살. 삼겹살. 더 필요하시면 드세요. 좀 두부 드셔요. 두부? 두부. 감사합니다. 먹겠습니다. 고춧가루가 좀 맵네요. The red pepper flakes are spicy. 저요. 껍질. 매일 먹는 거. 매운 것 같아요. In Korean, if you say 맛있어요 in the wrong way, you're fascinating. And then if you say 맛있어요, it's tasty. Dangerous. Very nice. These days around the year, the cabbage tastes the best. 김치 캐비지.
Not a cabbage for kimchi. 여기 한 5일 정도 그냥 실온에 익힌 거. It tastes different from this. 요즘은 김치라는 아주 편리한 가전제품이 나와서 1년 내내 먹을 수 있어요. the regions and all the kind of kimchis. So that there is so much variety. Different kinds of kimchi. Nice. Have you tried this? There are many types of kimchi depending on the type of filling. 낙지도 참 들어가는 김치가 있죠. 강원도는 도루묵도 들어가. 지역에 있는. 네, 지역에 있는 드시기 예쁘게 하려고. This kimchi is room temperature for 5 days. 유산균이 좀 생성이 많이 됐어요. 그래갖고. Yeah. 근데 점심 식사들 안 하셨나요? 아우 맛있게 드셔. 혹시 오늘 김장 처음 해보신 분 계실까요? Is there anyone who have not made kimchi before? 어떠셨는지 소감을 좀 듣고 싶습니다. How was that? How was the experience? It's more difficult than it used to look on TV. TV로 보는 것보다는 훨씬 어려웠다고 하십니다. 어제 운동해서 예. 저는 김장할 때 보면 보통 3일 전에부터 시작을 하는 것 같아요. The truth is, when you make kimchi, you need 3 days to prepare kimchi. 3일 전에는 보통 청소를 해놓고 김치와 김치통을 씻고 예. I wash up the kimchi containers and prepare the ingredients. 그리고 장도 보고 또- 배추를 사다가 또 절이고 And 2 days 하루 종일. before, I buy the 24시간 cabbage 거의 and 걸리는 salt 것 and 같아요. marinate it in salt. 그쵸. For the ingredients such as radish, green onions, ginger, garlic. Yes. 그리고 그 I also make broth for the kimchi and glutinous sauce for the kimchi the day before making. 선생님이 여기 아까 이렇게 얌전하게 조금씩 준비해 주신 지인분들이 젓갈이나 새우나 새우젓이나 사러 가을쯤에 가시더라고요. 네. 소래포고 많이. 예, 맞아요. 소래포고. 네. 그래서 그것도 하나의 연례 행사예요. 네, 연례 네. 행사인 것 같아요. 그래서 소래포구에 가서 그 장도 보고 또 맛있는 것도 드시고 또 이렇게 주변 분들이랑 같이. So my mother used to go to a region called Sorepogu to buy ingredients for the kimchi. For example, anchovy extract, seafood sauce, which are all very key ingredients, and they go to the market and prepare. today we were just assembling kimchi, not preparing. 그냥 만들었다기보다는 조립한 거랑 마찬가지라고 하시네요. I was just curious, how many heads of cabbage do you make for a family, for your family, or a family of 4 or 3 people? 보통 요즘은 저는 요즘 포기보다는 사실 저는 요즘 절인 배추를 썼거든요. Nowadays, I use marinated cabbages or already prepared cabbages rather than heads of 아, cabbages. salted cabbages. cabbage. 예, 그러면 한 40kg 내지 60kg? 40 to 60 kilograms. 40? 그러면 몇 폭이나 될까요, 선생님 그게? 20kg. 20kg. That's about that. 11월 22일이 김치데이인데 프랑스의 15구역에서 그걸 지정했다고 해서 I have these. 근데 김치에 대한 얘기를 하면 참 끝이 없는 것 같아요. From all different countries and different continents. Kimchi making has definitely brought us together. There were lots of smiles, everyone helping each other with what they couldn't do. So it was really a wonderful feeling. And thank you very much for spending time with us. 아이고. 저희 모두 다른 국가에서 왔지만 김치를 만들면서 뭔가 하나가 되는 기분을 느낄 수 있었습니다. 오늘 이런 기회를 주셔서 너무 감사드립니다.
아유, 정말 중요한 말씀 해주셨는데요. 김치라는 게 그냥 단순히 반찬으로 먹는 게 아니라, 우리 한국에서는 이제 여러 사람들이 모여서 각각 다른 손맛을 가진 사람들이 같이 모여서 같은 공동 작업을 해서 이 김치를 만들어 놓으면 그 김치가 또 익는 과정에 따라서도 또 다 맛이 다르더라고요. 그래서 이렇게 여러 다른 문화에 계신 분들이 함께 모여서 같이 함께 익어가면 좋겠다는 생각을 또 저도 해봅니다. 오늘 너무 감사했습니다. 네, 감사합니다. 그러면 저희 마지막으로 여기 단체 사진 촬영하고 네, 마무리하도록 하겠습니다. 하나, 둘, 셋. 김치 하트 할까요? 하트 할까요? 김치. 네, 촬영됐을까요? 예, 감사합니다. 감사합니다. 오늘 네, 너무너무 감사합니다. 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 아유, 감사합니다. 힘 애쓰셨습니다. 너무 맛있게 먹고 갑니다. 네. 고맙습니다. 고맙습니다. Thank you. Thank you.